Buenos días. Sigamos la teoría de la League Millie. Construye un equipo tan fuerte de tal manera que no sepan quién es el líder. Esa es la labor de un gerente. A veces en la vida todo funciona bien y a veces ocurren imprevistos. Lo importante es saber reaccionar, transformar los problemas en oportunidades. Eso es justamente Educación Next.